Deuteronomy 21, Deuteronomio 21. If one be found slain in the land which the Lord thy God giveth thee to possess it, lying in the field, and it be not known who hath slain him, si en la tierra que Jehová tu Dios te da para que la poseas fuere hallado alguien muerto, tendido en el campo, y no se supiere quién lo mató, then the elders and the judges shall come forth, and they shall measure unto the cities which are round about him that is slain. Entonces tus ancianos y tus jueces saldrán y medirán la distancia hasta las ciudades que están alrededor del muerto. And it shall be that the city which is next unto the slain man, even the elders of that city, shall take an heifer, which hath not been wrought with, and which hath not drawn in the yoke. Y los ancianos de la ciudad más cercana al lugar donde fuere hallado el muerto, tomarán de las vacas una becerra que no haya trabajado, que no haya llevado yugo. And the elders of that city shall bring down the heifer unto a rough valley, which is neither eared nor sown, and shall strike off the heifer's neck there in the valley. Y los ancianos de aquella ciudad traerán la becerra a un valle escabroso que nunca haya sido arado ni sembrado, y quebrarán la cerviz de la becerra allí en el valle. And the priests, the sons of Levi, shall come near, for them the Lord thy God hath chosen to minister unto him, and to bless in the name of the Lord. And by their word shall every controversy and every stroke be tried. Entonces vendrán los sacerdotes hijos de Leví, porque a ellos escogió Jehová tu Dios para que le sirvan y para bendecir en el nombre de Jehová, y por la palabra de ellos decidirá toda disputa y toda ofensa. And all the elders of that city that are next unto the slain man shall wash their hands over the heifer that is beheaded in the valley. Y todos los ancianos de la ciudad más cercana al lugar donde fuere hallado el muerto lavarán sus manos sobre la becerra cuya cerviz fue quebrada en el valle. And they shall answer and say, Our hands have not shed this blood, neither have our eyes seen it. Y protestarán y dirán, Nuestras manos no han derramado esta sangre, ni nuestros ojos lo han visto. Be merciful, O Lord, unto thy people Israel, whom thou hast redeemed, and lay not innocent blood unto thy people of Israel's charge, and the blood shall be forgiven them. Perdona a tu pueblo Israel, al cual redimiste, O Jehová, y no culpes de sangre inocente a tu pueblo Israel, y la sangre le será perdonada. So shalt thou put away the guilt of innocent blood from among you, when thou shalt do that which is right in the sight of the Lord. Y tú quitarás la culpa de la sangre inocente de en medio de ti, cuando hicieres lo que es recto ante los ojos de Jehová. When thou goest forth to war against thine enemies, and the Lord thy God hath delivered them into thine hands, and thou hast taken them captive, cuando salieres a la guerra contra tus enemigos, y Jehová tu Dios los entregaré en tu mano, y tomaréis de ellos cautivos, and seest among the captives a beautiful woman, and hast a desire unto her, that thou wouldest have her to thy wife, y vieres entre los cautivos a alguna mujer hermosa, y la codiciares, y la tomares para ti por mujer, then thou shalt bring her home to thine house, and she shall shave her head, and pare her nails. La meterás en tu casa, y ella rapará su cabeza, y cortará sus uñas.
And she shall put the raiment of her captivity off from her, and shall remain in thine house, and bewail her father and her mother a full month. And after that thou shalt go in unto her, and be her husband, and she shall be thy wife. Y se quitará el vestido de su cautiverio y se quedará en tu casa y llorará a su padre y a su madre un mes entero. Y después podrás llegarte a ella y tú serás su marido y ella será tu mujer. And it shall be, if thou have no delight in her, then thou shalt let her go whither she will, but thou shalt not sell her at all for money. Thou shalt not make merchandise of her, because thou hast humbled her. Y si no te agradaré, le dejarás en libertad. No la venderás por dinero, ni la tratarás como esclava, por cuanto la humillaste. If a man have two wives, one beloved and another hated, and they have borne him children, both the beloved and the hated, and if the firstborn son be hers that was hated, si un hombre tuviere dos mujeres, la una amada y la otra aborrecida, y la amada y la aborrecida le hubieren dado hijos, y el hijo primogénito fuere de la aborrecida, then it shall be, when he maketh his sons to inherit that which he hath, that he may not make the son of the beloved firstborn before the son of the hated, which is indeed the firstborn. En el día que hiciere heredar a sus hijos lo que tuviere, no podrá dar el derecho de primogenitura al hijo de la amada, con preferencia al hijo de la aborrecida, que es el primogénito. But he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn, by giving him a double portion of all that he hath, for he is the beginning of his strength. The right of the firstborn is his. Mas al hijo de la aborrecida reconocerá como primogénito, para darle el doble de lo que correspondiere a cada uno de los demás, porque él es el principio de su vigor, y suyo es el derecho de la primogenitura. If a man have a stubborn and rebellious son, which will not obey the voice of his father or the voice of his mother, and that, when they have chastened him, will not hearken unto them, si alguno tuviere un hijo contumas y rebelde, que no obedeciere a la voz de su padre ni a la voz de su madre, y habiéndole castigado, no les obedeciere, then shall his father and his mother lay hold on him, and bring him out unto the elders of his city, and unto the gate of his place. Entonces lo tomarán su padre y su madre, y lo sacarán ante los ancianos de su ciudad, y a la puerta del lugar donde viva. And they shall say unto the elders of his city, This our son is stubborn and rebellious. He will not obey our voice. He is a glutton and a drunkard. Y dirán a los ancianos de la ciudad, Este nuestro hijo es contumaz y rebelde, no obedece a nuestra voz, es glotón y borracho. And all the men of his city shall stone him with stones, that he die. So shalt thou put evil away from among you, and all Israel shall hear and fear. Entonces todos los hombres de su ciudad lo apedrearán y morirá,
Así quitarás el mal de en medio de ti, y todo Israel oirá y temerá. And if a man have committed a sin worthy of death, and he be put to death, and thou hang him on a tree, si alguno hubiere cometido algún crimen digno de muerte, y lo hicieres morir, y lo colgares en un madero, his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. No dejaréis que su cuerpo pase la noche sobre el madero. Sin falta lo enterrarás el mismo día, porque maldito por Dios es el colgado, y no contaminarás tu tierra que Jehová tu Dios te da por heredad. Deuteronomy 21, Deuteronomio 21, Deuteronomy 22, Deuteronomio 22. Thou shalt not see thy brother's ox or his sheep go astray, and hide thyself from them. Thou shalt in any case bring them again unto thy brother. Si vieres extraviado el buey de tu hermano o su cordero, no le negarás tu ayuda, lo volverás a tu hermano. And if thy brother be not nigh unto thee, or if thou know him not, then thou shalt bring it unto thine own house, and it shall be with thee until thy brother seek after it, and thou shalt restore it to him again. Y si tu hermano no fuere tu vecino, o no lo conocieres, lo recogerás en tu casa, y estará contigo hasta que tu hermano lo busque, y se le devolverás. In like manner shalt thou do with his ass, and so shalt thou do with his raiment, and with all lost thing of thy brother's, which he hath lost, and thou hast found. Shalt thou do likewise, thou mayest not hide thyself. Así harás con su asno, así harás también con su vestido, y lo mismo harás con toda cosa de tu hermano que se le perdiere, y tú la hallares. No podrás negarle tu ayuda. Thou shalt not see thy brother's ass or his ox fall down by the way, and hide thyself from them. Thou shalt surely help him to lift them up again. Si vieres el asno de tu hermano o su buey caído en el camino, no te apartarás de él, le ayudarás a levantarlo. The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment, for all that do so are abomination unto the Lord thy God. No vestirá la mujer traje de hombre, ni el hombre vestirá ropa de mujer, porque abominación es a Jehová tu Dios cualquiera que esto hace. If a bird's nest chance to be before thee in the way in any tree, or on the ground, whether they be young ones or eggs, and the dam sitting upon the young or upon the eggs, thou shalt not take the dam with the young. Cuando encuentres por el camino algún nido de ave en cualquier árbol, o sobre la tierra con pollos o huevos, y la madre echada sobre los pollos o sobre los huevos, no tomarás la madre con los hijos. But thou shalt in any wise let the dam go, and take the young to thee, that it may be well with thee, and that thou mayest prolong thy days. Dejarás ir a la madre, y tomarás los pollos para ti, para que te vaya bien, y prolongues tus días.
When thou buildest a new house, then thou shalt make a battlement for thy roof, that thou bring not blood upon thine house, if any man fall from thence. Cuando edifiques casa nueva, harás pretil a tu terrado, para que no eches culpa de sangre sobre tu casa, si de él cayere alguno. Thou shalt not sow thy vineyard with diverse seeds, lest the fruit of thy seed which thou hast sown and the fruit of thy vineyard be defiled. No sembrarás tu viña con semillas diversas, no sea que se pierda todo, tanto la semilla que sembraste como el fruto de la viña. Thou shalt not plow with an ox and an ass together. No ararás con buey y con asno juntamente. Thou shalt not wear a garment of diverse sorts as of woolen and linen together. No vestirás ropa de lana y lino juntamente. Thou shalt make thee fringes upon the four quarters of thy vesture wherewith thou coverest thyself. Te harás flecos en las cuatro puntas de tu manto con que te cubras. If any man take a wife, and go in unto her, and hate her, cuando alguno tomare o tomaré mujer, y después de haberse llegado a ella, la aborreciere, and give occasions of speech against her, and bring up an evil name upon her, and say, I took this woman, and whence I came to her, I found her not a maid. Y le atribuyere faltas que den que hablar, y dijere, a esta mujer tomé, y me llegué a ella, y no la hallé virgen. Then shall the father of the damsel and her mother take and bring forth the tokens of the damsel's virginity unto the elders of the city in the gate. Entonces el padre de la joven y su madre tomarán y sacarán las señales de la virginidad de la doncella a los ancianos de la ciudad en la puerta. And the damsel's father shall say unto the elders, I gave my daughter unto this man to wife, and he hateth her. Y dirá el padre de la joven a los ancianos, yo di mi hija a este hombre por mujer, y él la aborrece. And lo, he hath given occasions of speech against her, saying, I found not thy daughter a maid, and yet these are the tokens of my daughter's virginity. And they shall spread the cloth before the elders of the city. Y aquí él le atribuye faltas que dan que hablar, diciendo, no he hallado virgen a tu hija, pero ved aquí las señales de la virginidad de mi hija. Y extenderán la vestidura delante de los ancianos de la ciudad. And the elders of that city shall take that man and chastise him. Entonces los ancianos de la ciudad tomarán al hombre y lo castigarán. And they shall immerse him in 100 shekels of silver, and give them unto the father of the damsel, because he hath brought up an evil name upon a virgin of Israel. And she shall be his wife, he may not put her away all his days. Y le mutarán en 100 piezas de plata, las cuales darán al padre de la joven, por cuanto esparció mala fama sobre una virgen de Israel, y la tendrá por mujer, y no podrá despedirla en todos sus días. But if this thing be true, and the tokens of virginity be not found for the damsel, mas si resultare ser verdad que no se halló virginidad en la joven, then they shall bring out the damsel to the door of her father's house, and the men of her city shall stone her with stones that she die, because she hath wrought folly in Israel, to play the whore in her father's house. So shalt thou put evil away from among you. Entonces la sacarán a la puerta de la casa de su padre, y la
apedrearán los hombres de la ciudad, y morirá por cuanto hizo vileza en Israel, fornicando en casa de su padre. Así quitarás el mal de en medio de ti. If a man be found lying with a woman married to an husband, then they shall both of them die, both the man that lay with the woman and the woman. So shalt thou put away evil from Israel. Si fuere sorprendido alguno acostado con una mujer casado con marido, ambos morirán, el hombre que se acostó con la mujer y la mujer también. Así quitarás el mal de Israel. If a damsel that is a virgin be betrothed unto an husband, and a man find her in the city and lie with her, si hubiere una muchacha virgen desposada con alguno, y alguno la hallare en la ciudad y se acostare con ella, then ye shall bring them both out unto the gate of that city, and ye shall stone them with stones that they die, the damsel because she cried not, being in the city, and the man because he hath humbled his neighbor's wife. So thou shalt put away evil from among you. Entonces los sacaréis a ambos a la puerta de la ciudad, y los apedrearéis, y morirán la joven porque no dio voces en la ciudad, y el hombre porque humilló a la mujer de su prójimo. Así quitarás el mal de en medio de ti. But if a man find a betrothed damsel in the field, and the man force her and lie with her, then the man only that lay with her shall die. Mas si un hombre hallare en el campo a la joven desposada, y la forzare aquel hombre acostándose con ella, morirá solamente el hombre que se acostó con ella. But unto the damsel thou shalt do nothing. There is in the damsel no sin worthy of death. For as when a man riseth against his neighbor and slayeth him, even so is this matter. Mas a la joven no le harás nada, no hay en ella culpa de muerte, pues como cuando alguno se levanta contra su prójimo y le quita la vida, así es en este caso. For he found her in the field, and the betrothed damsel cried, and there was none to save her. Porque él la halló en el campo, dio voces la joven desposada, y no hubo quien la librase. If a man find a damsel that is a virgin which is not betrothed, and lay hold on her, and lie with her, and they be found, cuando algún hombre hallare a una joven virgen que no fuere desposada, y la tomaré y se acostaré con ella, y fueren descubiertos, then the man that lay with her shall give unto the damsel's father 50 shekels of silver, and she shall be his wife, because he hath humbled her. He may not put her away all his days. A man shall not take his father's wife, nor discover his father's skirt. Ninguno tomará la mujer de su padre, ni profanará el lecho de su padre. Deuteronomy 22. Deuteronomio 22. Deuteronomy 23. Deuteronomio 23. He that is wounded in the stones, or hath his privy member cut off, shall not enter into the congregation of the Lord. No entrará en la congregación de Jehová el que tenga malgullados los testículos o amputado su miembro viril. A bastard shall not enter into the congregation of the Lord. Even to his 10th generation shall he not enter into the congregation of the Lord. No entrará bastardo en la congregación de Jehová, ni hasta la 10ª generación no entrarán en la congregación de Jehová. An Amorite or Moabite shall not enter into the congregation of the Lord. Even to their 10th generation shall they not enter into the congregation of the Lord forever. No entrará
amonita ni moabita en la congregación de Jehová, ni hasta la 10ª generación de ellos no entrarán en la congregación de Jehová para siempre, because they met you not with bread and with water in the way when ye came forth out of Egypt, and because they hired against thee Balaam the son of Beor of Pethor of Mesopotamia to curse thee. Por cuanto no os salieron a recibir con pan y agua al camino cuando salisteis de Egipto, y porque alquilaron contra ti a Balaam, hijo de Beor, de Petor, en Mesopotamia para maldecirte. Nevertheless, the Lord thy God would not hearken unto Balaam, but the Lord thy God turned the curse into a blessing unto thee, because the Lord thy God loved thee. Mas no quiso Jehová tu Dios oír a Balaam, y Jehová tu Dios te convirtió la maldición en bendición, porque Jehová tu Dios te amaba. Thou shalt not seek their peace nor their prosperity all thy days forever. No procurarás la paz de ellos, ni su bien en todos los días para siempre. Thou shalt not abhor an Edomite, for he is thy brother. Thou shalt not abhor an Egyptian, because thou wast a stranger in his land. No aborrecerás al Edomita, porque es tu hermano. No aborrecerás al egipcio, porque forastero fuiste en su tierra. The children that are begotten of them shall enter into the congregation of the Lord in their 3rd generation. Los hijos que nacieren de ellos en la 3ª generación entrarán en la congregación de Jehová. When the host goeth forth against thine enemies, then keep thee from every wicked thing. Cuando salieres a campaña contra tus enemigos, te guardarás de toda cosa mala. If there be among you any man that is not clean by reason of uncleanness that chanceth him by night, then shall he go abroad out of the camp. He shall not come within the camp. Si hubiere en medio de ti alguno que no fuere limpio por razón de alguna impureza acontecida de noche, saldrá fuera del campamento y no entrará en él. But it shall be when evening cometh on, he shall wash himself with water, and when the sun is down, he shall come into the camp again. Pero al caer la noche se lavará con agua, y cuando se hubiere puesto el sol, podrá entrar en el campamento. Thou shalt have a place also without the camp, whither thou shalt go forth abroad. Tendrás un lugar fuera del campamento a donde salgas. And thou shalt have a paddle upon thy weapon, and it shall be, when thou wilt ease thyself abroad, thou shalt dig therewith, and shalt turn back and cover that which cometh from thee. Tendrás también entre tus armas una estaca, y cuando estuvieres allí fuera cavarás con ella, y luego al volverte cubrirás tu excremento. For the Lord thy God walketh in the midst of thy camp to deliver thee, and to give up thine enemies before thee. Therefore shall thy camp be holy, that he see no unclean thing in thee, and turn away from thee. Porque Jehová tu Dios anda en medio de tu campamento para librarte y para entregar a tus enemigos delante de ti. Por tanto, tu campamento ha de ser santo, para que él no vea en ti cosa inmunda y se vuelva en pos de ti. Thou shalt not deliver unto his master the servant which is escaped from his master unto thee. No entregarás a su señor el siervo que se huyere a ti de su amo. He shall dwell with thee. He shall dwell with thee even among you in that place which he shall choose in one of thy gates, where it liketh him best. Thou shalt not oppress him.
morará contigo en medio de ti, en el lugar que escogiere en alguna de tus ciudades donde avientuviere, no le oprimirás. There shall be no whore of the daughters of Israel, nor a sodomite of the sons of Israel. No haya ramera de entre las hijas de Israel, ni haya sodomita de entre los hijos de Israel. Thou shalt not bring the hire of a whore or the price of a dog into the house of the Lord thy God for any vow, for even both these are abomination unto the Lord thy God. No traerás la paga de una ramera ni el precio de un perro a la casa de Jehová tu Dios por ningún voto, porque abominación es a Jehová tu Dios, tanto lo uno como lo otro. Thou shalt not lend upon usury to thy brother, usury of money, usury of victuals, usury of anything that is lent upon usury. No exigirás de tu hermano interés de dinero, ni interés de comestibles, ni de cosa alguna de que se suele exigir interés. Unto a stranger thou mayest lend upon usury, but unto thy brother thou shalt not lend upon usury, that the Lord thy God may bless thee in all that thou settest thine hand to do, in the land whither thou goest to possess it. Del extraño podrás exigir interés, mas de tu hermano no lo exigirás, para que te bendiga Jehová tu Dios en toda obra de tus manos en la tierra a donde vas para tomar posesión de ella. When thou shalt vow a vow unto the Lord thy God, thou shalt not slack to pay it, for the Lord thy God will surely require it of thee, and it would be sin in thee. Cuando haces voto a Jehová tu Dios, no tardes en pagarlo, porque ciertamente lo demandará Jehová tu Dios de ti, y sería pecado en ti. But if thou shalt forbear to vow, it shall be no sin in thee. Mas cuando te abstengas de prometer, no habrá en ti pecado. That which is gone out of thy lips thou shalt keep and perform, even a freewill offering, according as thou vowed unto the Lord thy God, which thou hast promised with thy mouth. That which is gone out of thy lips thou shalt keep and perform, even a freewill offering, according as thou hast vowed unto the Lord thy God, which thou hast promised with thy mouth. Pero lo que hubiere salido de tus labios, lo guardarás y lo cumplirás, conforme lo prometiste a Jehová tu Dios, pagando la ofrenda voluntaria que prometiste con tu boca. When thou comest into thy neighbor's vineyard, then thou mayest eat grapes thy fill at thine own pleasure, but thou shalt not put any in thy vessel. Cuando entres en la viña de tu prójimo, podrás comer uvas hasta saciarte, mas no pondrás en tu cesto. When thou comest into the standing corn of thy neighbor, then thou mayest pluck the ears with thine hand, but thou shalt not move a sickle unto thy neighbor's standing corn. Cuando entres en la mies de tu prójimo, podrás arrancar espigas con tu mano, mas no aplicarás hoz a la mies de tu prójimo. Deuteronomy 23, Deuteronomio 23, Deuteronomy 24.
Deuteronomio 24. When a man hath taken a wife and married her, and it come to pass that she find no favor in his eyes, because When a man hath taken a wife and married her, and it come to pass that she find no favor in his eyes, because he hath found some uncleanness in her, then let him write her a bill of divorcement, and give it in her hand, and send her out of his house. Cuando alguno tomare mujer y se casare con ella, si no le agradaré por haber hallado en ella alguna cosa indecente, le escribirá carta de divorcio y se la entregará en su mano y la despedirá de su casa. And when she is departed out of his house, she may go and be another man's wife. Y salida de su casa, podrá ir y casaré con otro hombre. And if the latter husband hate her, and write her a bill of divorcement, and giveth it in her hand, and sendeth her out of his house, or if the latter husband die, which took her to be his wife. Pero si la aborreciere este último, y le escribiere carta de divorcio, y se la entregaré en su mano, y la despidiere de su casa, o si hubiere muerto el postrer hombre que la tomó por mujer, and if she's departed out of his house, she may go, and if the latter husband hate her, pero si la aborreciere este último, y le escribiere carta de divorcio, y se la entregaré en su mano, y la despidiere de su casa, o si hubiere muerto el postrer hombre que la tomó por mujer, her former husband which sent her away may not take her again to be his wife. After that, she is defiled, for that is abomination before the Lord. And thou shalt not cause the land to sin, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. No podrá su primer marido que la despidió volverla a tomar para que sea su mujer después que fue envilecida, porque es abominación delante de Jehová, y no has de pervertir la tierra que Jehová tu Dios te da por heredad. When a man hath taken a new wife, he shall not go out to war, neither shall he be charged with any business, but he shall be free at home 1 year, and shall cheer up his wife which he hath taken. Cuando alguno fuere recién casado, no saldrá a la guerra, ni en ninguna cosa se le ocupará, libre estará en su casa por 1 año, para alegrar a la mujer que tomó. No man shall take the nether or the upper millstone to pledge, for he taketh a man's life to pledge. No tomarás en prenda la muela del molino, ni la de abajo, ni la de arriba, porque se ríe tomar en prenda la vida del hombre.
If a man be found stealing any of his brethren of the children of Israel, and maketh merchandise of him, or selleth him, then that thief shall die, and thou shalt put evil away from among you. Cuando fuere hallado alguno que hubiere hurtado a uno de sus hermanos los hijos de Israel, y le hubiere esclavizado o le hubiere vendido, morirá el tal ladrón, y quitarás el mal de en medio de ti. Take heed in the plague of leprosy that thou observe diligently, and do according to all that the priest the Levite shall teach you, as I commanded them, so ye shall observe to do. En cuanto a la plaga de la lepra, ten cuidado de observar diligentemente y hacer según todo lo que os enseñaren los sacerdotes levitas, según yo les he mandado, así cuidaréis de hacer. Remember what the Lord thy God did unto Miriam by the way, after that ye were come forth out of Egypt. Acuérdate de lo que hizo Jehová tu Dios a María en el camino después que salisteis de Egipto. When thou dost lend thy brother anything, thou shalt not go into his house to fetch his pledge. Cuando entregares a tu prójimo alguna cosa prestada, no entrarás en su casa para tomarle prenda. Thou shalt stand abroad, and the man to whom thou dost lend shall bring out the pledge abroad unto thee. Te quedarás fuera, y el hombre a quien prestaste te sacará la prenda. And if the man be poor, thou shalt not sleep with his pledge. Y si el hombre fuere pobre, no te acostarás reteniendo aún su prenda. In any case, thou shalt deliver him the pledge again when the sun goeth down, that he may sleep in his own raiment, and bless thee, and it shall be righteousness unto thee before the Lord thy God. Sin falta le devolverás la prenda cuando el sol se ponga, para que pueda dormir en su ropa, y te bendiga, y te será justicia delante de Jehová tu Dios. Thou shalt not oppress an hired servant that is poor and needy, whether he be of thy brethren or of thy strangers that are in thy land within thy gates. No oprimirás al jornalero pobre y menesteroso, ya sea de tus hermanos o de los extranjeros que habitan No oprimirás al jornalero pobre y menesteroso, ya sea de tus hermanos o de los extranjeros que habitan en tu tierra dentro de tus ciudades. At his day thou shalt give him his hire, neither shall the sun go down upon it, for he is poor, and setteth his heart upon it, lest he cry against thee unto the Lord, and it be sin unto thee. En su día le dará su jornal, y no se pondrá el sol sin dárselo, pues es pobre y con él sustenta su vida, para que no clame contra ti a Jehová, y sea en ti pecado. The fathers shall not be put to death for the children, neither shall the children be put to death for the fathers. Every man shall be put to death for his own sin.
Los padres no morirán por los hijos, ni los hijos por los padres. Cada uno morirá por su pecado. Thou shalt not pervert the judgment of the stranger, nor of the fatherless, nor take a widow's raiment to pledge. No torcerás el derecho del extranjero ni del huérfano, ni tomarás en prenda la ropa de la viuda. Huérfano, viuda. But thou shalt remember that thou wast a bondman in Egypt, and the Lord thy God redeemed thee thence. Therefore I command thee to do this thing. Sino que te acordarás que fuiste siervo en Egipto, y que de allí te rescató Jehová tu Dios. Por tanto yo te mando que hagas esto. When thou cuttest down thine harvest in thy field, and hast forgot a sheaf in the field, thou shalt not go again to fetch it. It shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow, that the Lord thy God may bless thee in all the work of thine hands. Cuando sigues tu mies en tu campo y olvides alguna gavilla en el campo, no volverás para recogerla o recogerla. Será para el extranjero, para el huérfano y para la viuda, para que te bendiga Jehová tu Dios en toda obra de tus manos. When thou beatest thine olive tree, thou shalt not go over the boughs again. It shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow. When thou cuttest down thine harvest in thy field, and hast forgot a sheaf in the field, thou shalt not go again to fetch it. It shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow, that the Lord thy God may bless thee in all the work of thy hands. Cuando sigues tu mies, cuando sigues tu mies en tu campo y olvides alguna gavilla en el campo, no volverás para recogerla. Será para el extranjero, para el huérfano y para la viuda, para que te bendiga Jehová tu Dios en toda obra de tus manos. When thou beatest thine olive tree, thou shalt not go over the boughs again. It shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow. Cuando sacudas tus olivos, no recorrerás las ramas que hayas dejado tras de ti. Serán para el extranjero, para el huérfano y para la viuda. When thou gatherest the grapes of thy vineyard, thou shalt not glean it afterward. It shall be for the stranger, for the fatherless, and for the widow. Cuando vendemies tu viña, no rebuscarás tras de ti. Será para el extranjero, para el huérfano y para la viuda. And thou shalt remember that thou wast a bondman in the land of Egypt. Therefore I command thee to do this thing, y acuérdate que fuiste siervo en tierra de Egipto, por tanto yo te mando que hagas esto. Deuteronomy 24, Deuteronomio 24, Deuteronomy 25, Deuteronomio 25. If there be a controversy between men, and they come into judgment, that the judges may judge them, then they shall justify the righteous and condemn the wicked.
Si hubiere pleito entre algunos y acudieren al tribunal para que los jueces los juzguen, estos absolverán al justo y condenarán al culpable. And it shall be, if the wicked man be worthy to be beaten, that the judge shall cause him to lie down and to be beaten before his face, according to his fault, by a certain number. Y si el delincuente mereciere ser azotado, entonces el juez le hará echar en tierra y le hará azotar en su presencia. Según su delito será el número de azotes. "40 stripes he may give him, and not exceed, lest if he should exceed and beat him above these with many stripes, then thy brother should seem vile unto thee. Se podrá dar 40 azotes no más, no sea que, si lo hirieren con muchos azotes más que estos, se sienta tu hermano envilecido delante de tus ojos. Thou shalt not muzzle the ox when he treadeth out the corn. No pondrás bozal al buey cuando trillare. If brethren dwell together, and one of them die, and have no child, the wife of the dead shall not marry without unto a stranger. Her husband's brother shall go in unto her, and take her to him to wife, and perform the duty of an husband's brother unto her. Cuando hermanos habitaren juntos, y muriere alguno de ellos, y no tuviere hijo, la mujer del muerto no se casará fuera con hombre extraño. Su cuñado se llegará a ella y la tomará por su mujer, y hará con ella parentesco. And it shall be that the firstborn which she beareth shall succeed in the name of his brother which is dead, that his name be not put out of Israel. Y el primogénito que ella diere a luz sucederá en el nombre de su hermano muerto, para que el nombre de éste no sea borrado de Israel. And if the man like not to take his brother's wife, then let his brother's wife go up to the gate unto the elders, and say, My husband's brother refuseth to raise up unto his brother a name in Israel. He will not perform the duty of my husband's brother. He will not perform the duty of my husband's brother. Y si el hombre no quisiere tomar a su cuñada, irá entonces su cuñada a la puerta a los ancianos y dirá, Mi cuñado no quiere suscitar nombre en Israel a su hermano, no quiere emparentar conmigo. Then the elders of his city shall call him and speak unto him, and if he stand to it, and say, I like not to take her, entonces los ancianos de aquella ciudad lo harán venir y hablarán con él. Y si él se levantará y dijere, no quiero tomarla, then shall his brother's wife come unto him in the presence of the elders, and loose his shoe from off his foot, and spit in his face, and shall answer and say, So shall it be done unto that man that will not build up his brother's house. Se acercará entonces su cuñada a él, delante de los ancianos, y le quitará el calzado del pie y le escupirá en el rostro, y hablará y dirá, así será hecho al varón que no quiere edificar la casa de su hermano. And his name shall be called in Israel the house of him that hath his shoe loosed. Y se le dará este nombre en Israel, la casa del descalzado. When men strive together one with another, and the wife of the one draweth near for her to deliver her husband out of the hand of him that smiteth him, and putteth forth her hand, and taketh him by the secrets, si algunos reñieren uno con otro, y se acercaré la mujer de uno para librar a su marido de mano del que le hiere,
y alargando su mano asiere de sus partes vergonzosas, then thou shalt cut off her hand, thine eye shall not pity her. Le cortarás entonces la mano, no la perdonarás. Thou shalt not have in thy bag diverse weights, a great and a small. No tendrás en tu bolsa pesa grande y pesa chica. Thou shalt not have in thine house diverse measures, a great and a small. Ni tendrás en tu casa efa grande y efa pequeño. But thou shalt have a perfect and just weight, a perfect and just measure shalt thou have, and that thy days may be lengthened in the land which the Lord thy God giveth thee. Pesa exacta y justa tendrás, efa cabal y justo tendrás, para que tus días sean prolongados sobre la tierra que Jehová tu Dios te da. For all that do such things, and all that do unrighteously, are an abomination unto the Lord thy God. Porque abominación es a Jehová tu Dios cualquiera que hace esto, y cualquiera que hace injusticia. Remember what Amalek did unto thee by the way, when you were come forth out of Egypt. Acuérdate de lo que hizo Amalek contigo en el camino cuando salías de Egipto. How he met thee by the way, and smote the hindmost of thee, even all that were feeble behind thee, when thou wast faint and weary, and he feared not God. De cómo te salió al encuentro en el camino, y te desbarató la retaguardia de todos los débiles que iban detrás de ti cuando tú estabas cansado y trabajado y no tuvo ningún temor de Dios. Therefore it shall be, when the Lord thy God hath given thee rest from all thine enemies round about in the land which the Lord thy God giveth thee for an inheritance to possess it, that thou shalt blot out the remembrance of Amalek from under heaven, thou shalt not forget it. Por tanto, cuando Jehová tu Dios te dé descanso de todos tus enemigos alrededor en la tierra que Jehová tu Dios te da por heredad, para que la poseas, borrarás la memoria de Amalek de debajo del cielo, no lo olvides. Deuteronomy 25, Deuteronomio 25.